Agenda le Meeting agenda pahnihnak hmunthar lakning map in langhternak le master town planning chungtel hmunhma zohṭhan i fianternak rak si le i phungthla ṭhe rak ngaih piak te lai. Pahnihnak ah meeting kaimi pakhat cio nih master town planning chungtel panga cungah ruahnak chuahnak le saduhthahnak. Pathumnak ah biafunnak si lai. Lunglawmhnak biachimnak si lai. Donghnak thlacamnak si lai i Reverend Joe No Cung Lian nih lai kan piak te lai. Meeting a dih tikah CBC USA nih chuncaw a kan donmi kan ei dih tikah PSC ah zungah meeting kainak kan rak peh ṭhan te hna. Cang lai. Bawipa Pathian, nihin ni sunglawi na ceu dawh lam na kan hruai, na kan hmuhter i Bawipa hmunkhat te ah i tonnak meeting tuahnak caan ṭha kan hmuh caah kan lung aa lawm. Bawipa na khuakhannak le kan miphun na kan dawtnak a thukmi a kaumi Bawipa kan hmuh khawh kan theih khawh nakhnga ding caah Thlarau Thiang in lam kan hruai law nihin ni kan i tonnak hi khualtlawnnak kip ah Bawipa na umpi. Cozah rian lawng si loin Bawipa kan Hakha dihlak aiawh in a kal umnak vialte ah na hman kan lung aa lawm. Nihin ni ah Bawipa mithmai kan hmuh, bia kan i ruah lai tikah Bawipa Pathian kan hna a ngam i hmailei karhlannak vialte hi nangmah min in kan tuah khawh dih nakhnga nihin kan meeting tuahnak ah kan telpi law kan dongh tikah lunglawmhnak le piannak thanuamnak le na lamhruainak he kan donghter khawh nak lai zaang kan fah kan telpi hram tiah Khamtu Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Meeting meeting kawhnak he pehtlai in fianternak a si le phungthla Nan zapi cungah lunglawmhnak tampi ka nei. A hlei in Hakha caah siarnak thinlung he a ra khomi CBC USA lei in kan pale a simi pahnih cung zongah tampi lawmhnak ka ngei. CBC USA hi Hakha harnak, kokek harnak kan ton tikah hin kanmah nih kan tonmi bak si tiah kan thinlung taktak in zeipaoh te an kan umpi an kan tuarpi i nihin ni tiang hi thazaang peknak in siseh, an ngeih in chia siseh, ruahnak in siseh, um ti dihlak zong nan cungah tampi kaa lawm. Hi hmasa bik ah chim ka duhmi cu CBC USA he kan pale nih bia an kan ruah lai i cu kongkau zong ahcun nan ruahnak le herh ning te kha ruahnak kan pe cio law ti kha hmasa bik ah chim ka duh. Cu dih in Hakha hi sersiam a hau, cun town planning suai a hau. Cucaah cun master town plan hi suai ko usih tiah meeting vuiruk kan tuah cang i nihin hi vui sarihnak a si. Zeicah tiah cun Hakha hi kokek harnak kan ton tikah hin hi harnak in kan luat khawh nakhnga timi kha a biapi bik pakhat ah chiah a si. A pahnihnak ah a ningcang tein kan ṭhancho khawh nakhnga ningcang lopi hi ṭhancho zong khi ṭhancho hmaan a si lo caah a ningcang tein kan ṭhancho khawh nakhnga a pathumnak ah aa dawhmi Hakha, a ṭhangmi Hakha le a minthangmi Hakha si khawh nakhnga, um nuammi Hakha si khawh nakhnga timi kha mah pathum ruahchannak in khakha atu master plan hi kan suai i kan kalpi mi si. Town planning hi a hlan lio tein rak suai a si tawn ko nain a thi a nung lo, a hlohsia lo, a cawlcang lo, hnuzulh um ti lo. Zeicah ti ahcun town planning suai ah hin ṭuanvo ngeitu bik cu sipin dai ṭhana a si. I sipin dai ṭhana i lutlai pawl hi thlaruk maw kumkhat maw an ra lam hlat in rami kir ṭhan tikah aa pehzulh kho ti lo i ka lawnglawng ca lawnglawng rak tuah kha rak si i letlui ngai ngai rak tuah kha um lo. Sihmanhsehlaw nu le pa nih hika hin kan pastor te nih Hakha i ummi bochanmi hna dihlak nih nan kan tlunpinak thawngin atu cu letuai in a nung taktakmi le hlosia takmi si lai caah hmailei in kalnak lamthluan zong hin long term planning tampi sui ding kan herh. Cucaah cun hi master planning suinak ah hin a tampi ruahnak zong rak chuah ulaw nan tha zong kan pe rih u. Cun a hlei in kan bochanmi hna CBC USA lei zong nih a hlan i kan pale pathum an rak tiu zong ah tampi thazaang an rak kan pek i atu zong hi anmah ai on hi kan pa pahnih an rak rat khawh caah hin hi master planning kan suimi hi zeitindah a si, hmailei zeitindah kan kal lai timi kongkau ah hin tampi ruahnak kan pe hna seh ti kha chim ka duhmi si. Nan zapi cung tampi ka lawm. caan ah hika i upat awk tlakmi Hakha i khuanu khuapa Master Thawng Planning Committee hna vialte he tu bantukin tonnak caan ṭha le tu bantukin hmailei kan khua kan ram caah khan lairel ṭinak caan ṭha kan neih khawhnak hi a hmasa bik ah Pathian nih lam a kan hruainak a si. Hmasa bik ah Pathian min kan thangṭhat ko. Cun a pahnihnak ah atu bantukin khua le ram caah zawnruahnak he caan tampi neih lakah atu bantukin caan rak petu hna upatmi upa vialte nan cungah hika hin kannih CBC USA IO kannih pahnih IO in lawmhnak bia hmasa bik ah nan cungah kan chim kan van duh. Le keimah nih kan khonnak le kan thil tuah ning tete kha a hramthawknak ah khan tlawmpal te introduce tuahnak le veinak kha kan nei lai i taktak le kan thil tuah ding kha cu kai kan pa simi hika in Dr. Chumo nih khan amah tu nih khan fianfainak le thil kha a van kan chimh deuh te lai khi kai khua kan khan mi le kan meeting kong deuh kha cu amah nih van chim lai kha sung tu ah khan bawmh herhnak kan van i bawm lai kha khan ka lei ruahnak te khan hika i ceihmainak kha khan kan van kal te lai ti kha sa bik ah van chim ta ka van duh le kan tuah dingmi kong le kan rak hnawhchan kong ah khan van kal colh ko silaw atu i harnak puicip atu bantuk i Laimi nih kan kan ton bal lomi thil kan ton tikah hin kai ramleng ummi vialte hna zong siah hika i nan tuar tuk te khan kan rak tuar ve i kan lungre thei ve i a si khawh chung khin ka le khin khua rak ruat i rak tuaktan a si ve i cu ahcun khika i America i khuasami hna Khrihfabu 95 tu khi kan si ve cang i kha CBC USA timi aiawh khan atu bantuk i puicip a tongmi hna kan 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 Laimi Laihritlai simi hna zeitindah rian kan ṭuanṭi lai timi zawnruahnak he CBC USA nih khan committee a dirh ve i CRRC ti si Chin Relief and Rebuilding Committee ti a si. Mah cu committee ahcun member 15 i tel si. Cu ah cu member chungah cun kannih tuchun i ka rak ra khomi kei Pu Thawng Za Lian, cun hika hin Reverend Dr. Chum Awi kan pa bik simi hika hin nin chun ah nan sinah kan van phan kho ve i makha he hi committee nih hin kum thum chung hi biatak tein rianṭuan ṭinak kan si khawh tawk in kanmah kan ti khawh tawk te khi rak cawl ve usilaw hi bantuk an rianṭuan ṭinak ah hin nei ve kho seh ti saduhthahnak he rak dirhmi committee si. Cu he pehtlai cun a luan ciami tuan lo te ah khan kan pa le pathum zong kha hika hin CBCIO rak thlah si. Kana he kan ka hin bia ruahnak zong nan nei hna cun ka hin kan cozah le he zong tonnak an neih tikah khika le nak tun hnu ah khan meeting kha an van kan tuahpi ṭhan i anmah zong kha an lungai lo ngaingai. A thil hi kan ṭan deuh si ahcun kanmah Laimi nih kan khua kan ram pei si cu kan ram cu kanmah tein kan ṭan deuh si ahcun thil zeimawzat te cu kan ṭhan ko lai timi ruah thanuam ngainak he lungthawh ngainak he khan bia an rak kan phurh i cu chungah cun meeting kan tuahmi chungah khan hi rianṭuannak a hung kauh tuk tikah hin hi tawlreltu ah hin zei rian dah kan ṭuan lai timi hi felfai deuh in van tuaktannak um selaw tiah khan khan committee nih khan upa pali kha a hlei in van fial si. Cu van fialmi ahcun Reverend Thawng Ling Mualhnun CBC USA i kan chairman kha si. Cun Reverend Dr. Thla Or Bawi Hrin anih kha Assistant EN Executive Director a si. Cun Reverend Dr. Duh Kam cu atu kanmah kan EM kha si. Cun keimah Pu Thawng Lian kha pali kha kha khuakhang laireltu ah khan van thim si. Kanmah kha meeting kha kan van ṭhu ve i cu chungah cun hika hin biakhiahnak kan van neih tete kha tuchun zong ah hin ka kong he khan pehtlai khan ka ruahnak kha van nei kho te hna usih law hika i kan pa le he hika i zei paoh rak tuaktan lengmang tu hna nih nan ruahnak kha kan nih ka langtlang deuh kan si tikah khan hika hmunhma nih hi thil hi ṭha deuh te ruahnak timi kha kan va tlung ve ṭhan lai i January thla ah khin January thla ni 28 ah khin meeting kha hi committee nih a ṭhu ṭhan ding a si. Kum thum chungah zeidah kan ṭuan lai, zeitindah rian kan ṭuan ṭi lai ti kha biafehternak zong kha va neih te ding kha kan si. Cucaah cun tuchun ah hin nan ruahnak zong kha rak kan cheu ve u law zeitindah rian kan ṭuan ṭi lai timi ruah ṭinak kha biapi ngai kan nih zong kan vai te ding si. Kha kong he pehtlai tu cun hika i kan pa a simi Reverend Dr. Chumoi tu nih khan amah nih hi kong pehtlai tu khan cun biaruah ṭinak a van kan neih te lai. Amah nih tu cu ca a tangmi kha a van kan hruainak si lai i kha vial kha kei nih ka van chim khawhmi si la karlak tete ah lungfian lonak te um le cun a karlak te ah van bawmh khawhnak te um zong si le kha kan van i bawm ti lai i tikhan ka i ruah ṭinak kha caan kan van hmang khawh lai tu cu hika hin amah ka pa kha pa cung cung ta kha van sawm ko su amah tu nih caan van hruai cang ko seh. Ka fale, kei cu ka pumsa nih a celh lo sual ah nanmah tu va kal ne ko u ti hna le an ra i bia hna zong nan ruah cio hna. Atu lio ah hmasabik ah nan sinah chim duhmi cu Laimi umnak tiah Rengkun meeting ah cun chim si. Hakha tilawng si. Chin Pyine tilawng si lo. Chin Deta ti si. Le Chin miphun kan umnak kha Chin Pyine plus Sagaing Magway. Mah khawh cun Sagaing Pyine mah khawh cun a dang zong um rih. Kha hmun i harnak a tongmi ca a tongmi kha zeitindah kan tunmer lai? Chin Committee for Emergency Relief and Rehabilitation an ti. Cucu cu tunai te zong ah khan ṭavuan neitu bik Isaac Khen kha a rak tlung ve. A hong lengmang. Le nan thei ko lai dah ka ti. Cu pin ah cun tu hi Global Chin Christian Fellowship nih zeitel kan tuah ko lai maw tiah upa pawl nih thla an cammi project an suaimi hmuh khawh va um lai maw ti lo. Mirang upa hna he organization ngan biapi hna in khan thlacam cuahmah mi a si. Le keimah nih cun zeiti biachim si loin kan bochan bik ve mi CBC USA zong a um ve rih i Pu Thawng Za Lian nih van chim bantuk khan committee te kha an kan tuah ve. I kha committee van tuahmi nih khan van ceih i Lairam i a rami hna le kha min a cimh lio te ah khan Pu Thawng Za Lian hna cu Hakha um lio te a mit bak nih hmu. Cu tikah zeiti i tunmer sersiam ding kong ah khan amah he aa tlaimi company Nehemiah company zong um hoi rih. Mah tikah khan kan fanau kha Pathian nih hin lamkhat lamkhat in a dang nih lamdang lamdang in a zeite paoh in van ṭuan cio ding lam khi a um chin lengmang tu hi. Mah ahcun nan thinlung ah rak chia cio ti ka ruahmi kan nawl duhmi hna cu Chin data Lai miphun umnak hmun hi Chin Pyine lawng si loin a rawkmi dang vialte ruah chih in a cawlcang dingmi minung zong kan si ve ko dakaw timi khin kan lungthin um hram selaw tiah sawm kan duh hna. Kanmah zong lawng kan ruah ahcun Chin data timi te khi a biapi ngai cu Kawl i kan hmuhnak zongah ramdang nih an kan hmuhnak zongah khan mah tikah khan nan ruahnak khi kau pin kal hram seh tiah sawm kan duh hna. Keimah pupak cun khati a van rawh cuahmah hnu khan cun email ka ṭial ve le Hakha cu dawh deuh le ngan deuh in sak a si lai ti hna zong kha ka rak ṭial ve le kan fanau hna kha an lungtho ve le herh na loin aa sai lomi ka hmanthlak hna kha an tar le hei ti pawl nakin an lungthawhnak kan langhter ve. Nangmah le keimah nih thil kan theih lem lomi an hung chuak rih lo tu hi America ram ram i ummi CYO zong kha heh tiah anmah thiam tawk in kanmah theih lo kar ah fundraising an tuah ve rih tu hi nan sin phanmi zong um men lai nain bochan awk ngaingai an si. Le a lam kip tampi um i kannih ni nih kan ratmi cu zei a si tiah cun CBC USA nih CRRC an tuahmi biaceih khuakhan mi ah khan atu i zeidah kan ruah khawh hnga tiah a rami hna upa le Data khan i ummi Dr. Group Kam le Pu Thawng Za Lian minung pali nih an saduhthah kha van suai tuah u law mah ka suaimi kha Kawlram lei a tlungmi nih kan va chim ve tuah lai le kan va ceih i kan van honpi mi ning le hmailei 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 timi kha i ceih chin lengmang hna usih timi te khi kannih kan rak hnawhmi si. A taktak ahcun thlahmi taktak zong kan si lo. Kannih kha cu kanmah rian dang kanmah rian Kawl ṭheo tel hau le kan keisa kha ai dang ve i a van i kan van i tenh ve rarang mi si tu hi i bia kan ruahmi ning kan chimhmi kan theihmi kha khika lei a va kalpitu committee kha van ṭhut ṭhan i upa dang kha February March lei an ra ṭhan hoi lai. Mah tikah khan nannih le kannih kha CBC USA min in i tlai peng hna usih ti zong kha thiam u law ti kha kan duh hna. Cu bantuk ṭhiamṭhiam atu nai ka chimmi bu dang bu dang kha zeitindah nanmah he nan i peh khawh lai timi khi kei cu ka duh rih hoi cu. Mah tikah khan zeitiang nan i peh ti zong kha kei nihin hi tawi nawn tein bia zong kan hal te hna lai timi kha theih ka duh ngai. Le tunai khan Pu Thawng Za Lian nih khika lei i upa pali nih nan va kal tikah upa hruaitu hna he bia nan ruah ding timi pawl kha va chim tuah u timi ah khan nangmah tu nih chim ko ah ti le ka chim thiam lo si le amah zong nih a tling lomi a van met piak lai i nawl kan duhmi hna cu ka tlaimi kha zeiti tian tak si thil dang tete van i tong lampi ah khan motor khamtu te ka hmun thum rong cu le tuan deuh phanh ko ding kha ka tlai deuh le ka ngaithiam u timi kha nawl ka duh hna. Atu hi upa nih saduh an thahmi pakhatnak cu zeidah a si tiah cun Prayer Mountain kong ah hin a hmun le hma umtuning le cun nanmah nih zeitiang in dah Kainpawng sung he Paisai hmuh kan ti lai cu nan neih le hmailei ah ka ti i um sawh um peng nak cha cun um sawh um peng i cozah nih an mit a van thit i kannih zeihmanh tuah lo pi kan um ding kha kan duh lo. Mah tikah khan zeital chet kum kho ve selaw mah cun thok awk tete hna zong khi a um si ahcun kan ti khawh tawk thok ding hna zong khi thok ko selaw mah kha saduhthah mi si. Bianabia ni thaizing ka kan kai i thlacamnak tlang vailam tung pawng cun thla kan hei cam. A pawngkam kan hei zoh, a chaklei kan zoh. Le bianabia zeidah kan tuah lai i zapi caah zeidah kan ṭhathnem lai, hmailei capi tiang cun khuathar an sak cuahmahmi kha zeitindah ai pehtlaih lai i kannih zong kha zeitindah kan neihchiahmi fanghnih khat te kha zohdawh te le fek tein sanpiah tein a sa khotu atu cu Pathian zaangfahnak in Kawl company nih tuahmi timi le Japan company le engineer nih an tuahmi Germany America ti maw cu bantuk ah khan kan fanau pawl kha America lei ruahnak in a cawlcang khomi hna zong kha Ribia Pu Thawng Za Lian bantuk hna kha an um ve chin lengmang. Le mah tikah khan kan i pehtlaih ning khi fek selaw kan rianṭuannak ah khan ah hika zawn te ah hin hi mekuat hi kan kut ah um khawhnak ding cu mekuat ah khan zeizah dah kan tuah hna hnga ti i ruahnak van i cheuh ding kha kan duh ngai. Le saduhthahnak na bang ahcun si kho selaw cu Senṭha ngan nawnpi pakhatnak hi sa kho ve u selaw cun a si khawh ahcun Takasa queen, bawlung queen, tennis queen hna zong kha va um kho selaw mah cun bu kip nih thlacamnak ah thlacamnak tlang ah kan kai lai van ti i hlawhtlinnak thlacamnak tlang i van kai ahcun meeting zong tuah duh deuh cun camp zong tuah duh deuh ding tiang hmanh khin riahzangnak tiang hmanh nak hi van tuah rih u selaw Mah tikah khan hmunthar kha van hlum hlai selaw kan khua kha i dawh selaw timi tiang khi saduhthahnak ngeih a si. Le khi bantuk pawl kha aa ziah ma cun ti ti ahcun kan zate ceih awk ṭha lo le a committee nih hi cu ruat tuah hna zeidah zeidah law kan kut chung ah hin zei tiang dah kan neih neih lo zei a tuah kho ding dah kan si si lo timi pawl khi duhsah tein duhsah tein kan i thawn dingmi khi a si hnga. Cun a pahnihnak ahcun Hakha khua a van i sernak dingah hin si kho selaw cu bus service hna hi atu bantuk cawlcangh lio pi ah hin ngaihchiami thazaang a dermi inn a rawkmi hna an thanuamnak ah kal umnak ah khika khin hika lei ka hin ka lei hei ti bantuk pawl i kal umnak bus hna khi kanmah CBC USA nih khin caw kho selaw HBA na kha bochan in van tlikter tuah u law a dih lai a dih dingmi ah khan a sung rumro kha cu kan ti kho lai lo le sungh ṭung lo ding in a zeite tal khi a zin te tal khin kum khat kum hnih kum thum chung pungman te a van kal khawh i zapi ngaih a chiami a harmi a van bawmtu ding nak khi zeidah lawh hnga tinak khi saduh thahpinak bia va chim u ti ka si i a relmi cu nan rak rel cang ko le nain van chim ve kha ka rian si caah ka van peh peng lai. Cun Hakha khua ah hin si kho sul cu kan cawlcanghnak ah khan bus service kan tuah lai tiah khan cun hramthlak deuh zong kha kan hong lai caah khan paruknak i ṭialmi na si tiah cun hi tluk hi run tlangpi a van cip i a thlanglei Kawdon tiang khua a van hrawhmi thil hi mah hi zeitindah hitipi hin maw um peng ko seh kan ti lai fek deuh seh tinak dingah Hmailei ah min cim kho ti hlah seh, a vawlei hrimhrim kha fek ko seh tinak dingah nau hna hi van i ṭuai i he tiah ka hin biatak te cin ahcun hmun kha hmailei ah zeiti paoh in Kawl holh cun kakuazi khamnak kha fak pin tuah u selaw maw cu miupiah siman king ahcun kan upa hna kha nan biapi tuk i zei zawn in dah tilu a luan lai i zeitikin dah si lai timi tiang hmanh khi van ruah chih peng ding khi thinlung ahcun a um. Le cu bantuk pawl kha kan ceihmai hna lai ti ahcun nihin zong hi kan theih bantukin caan kha kanmah zong cu nai pakhat caan nan kan pek ko nain nai pakhat tlin hlan ah liam lim a hau le tu hi a ruang cu keimah ka tlai ruang ah khan kai purung pah le tu hi pasarihnak ahcun den si ti ahcun Hakha Hakha khuahlun hmunhma khika sersiamnak kongah Hakha khuanu khuapa awka zei bantuk in dah a um timi te khi kannih zong theih kan duh ngai. Le khika le i bia va phurh tikah khan kan duhnak hi bantuk si tiah lungrual te in ceihkhanmi khi um kho selaw. Cun pariatnak ahcun ka hin tawlreltu tawl sorry sorry hi tluk i harnak a tongmi hna kha rian a neimi te an um lai he le ṭuan awk an neih khawhnak dingah si kho selaw cu tawlrelba cinnak hmun hna um lai maw cuka cun nan phalh nawn dengmang te khin hmailei an ca i a theipar a chuak dingmi tiang hna khi dum phunphai anmah ca ṭha dingmi thil tuahnak ding khi saduhthahmi a um kho lai maw? Kha bantuk hna kha van, van ruah chih a si. Cun hika hin kanmah zong nih nan kal pah in Kalaymyo ah Chin Funtom Bu a bik in an chairman kha U Enoch, an secretary kha U Chan Lian, cun Parliament Amat Ci, Pu Stephen Ṭhabik hna zong kha na tel i upa tling, miphun tling, holh tling an si ve. Mana kha Kawlrawn le Kankaw tiang Tamu lei tiang Laimi Chin miphun hmundang hmundang a ummi hna kha zeitindah kan funtom khawh hna lai ti an min kha Chin funtom bu an ti le an cang ngai ve le tuten zong ah hin kanmah CBC USA upa an rat tik zong ah ṭha tein ṭhithruai hna. Nan nih nan va kal tikah hin an kan ti le zei pakcia dollar thong 50 hi kua hna usih law Hakha lei Laitlang lei i ei awk an chambau lai caah Kawlrawn i um i a leikuang a rawk i tukum kumvui a nei lomi le hmaikum zongah a leikuang hman khawh a si lai si lo. Hman khawh lo ahcun ei awk a nei rih lo. 2016 zong hi paam in a um dingmi Lairam le Kawlrawn Chinmi pawl an rawl einak dingah facang hna zong cawk cia i khon i Kalaymyo ah khon, Hakha hna zong ah khon i zeitindah pawṭam loin an umnak ding tiin phaisa zong an tlunter cang tu hi ting 650 hrawng an kut cungah phan tu hi. Le na kan tuah lai timi kha meeting cu kan tuah le zan khat kha siangkai nuruk ningani zan kan tuah i kan van ceih peh lai i nan kir lei ah cun biak nan fuh khawh hna lai kan ti ve. Le facang kha zei caan te ah dah kan chiah lai i kan khon lai i zei caan te ah dah Laitlang a herhmi kaiter i ka khan khon ko ri Kawlrawn i facang a herhmi zong ti tiang khin ruahmi khi um. Le cu ahcun Hakha hna teh Pu Thawng Zalin le bang nih cun kudawng nga sau salin rawh lai ti tiang khi a ruah chih rih. Khi bantuk ah khan khuanu khuapa kha nan biapi tuk. Mah cun si van chim ding kha a um pah ko nain amah zong nih van chim bet te lai le atu nai ka chim bantuk khan hi harnak kan ton ruangah hmaikum ca tiang khi kum nawh ca tiang khi zeitindah kanmah CBC USA min in CRRC nih zeitete khin dah fund hna zong kawl ve, fundraising hna tuah ve i chambaunak kha pakhat le pakhat i bawmh cio i cun nanmah zong nih khan ah CBC USA nih an ti lai ti lawng ka si lo, nanmah thazaang kha van fonh i kanmah lei thazaang he van i fonh ve i rianṭuan ṭi ding kha kannih nih kan duh bikmi a si. Le mah zawn ahcun keimah nih van bet ka duhmi cu Mirang Mirang lungthin ah hin bawmh i bawmh i bawmh lawng te timi kha cu annih kha an ruah ning cu a si deuh bak lo. Le keimah thazaang zeitiang ka tuah khawh lai i matching grant an ti le matching timi cu hitiang hi kai thawh ve le hitiang lawng ka lim le hitiang tuah dingmi ah khan van ka bawm ve u, matching timi cu a tlin khawhnak hnga van ka zuampi ve u ti khi si. Van zuampi ve ding kha kannih kha thla kan cam peng lai. Nannih nih nan thazaang lungtho tein nan ruahnak le nan fimthiamnak hman i nan kaiter ding kha kan duh tuk. Cucaah cun hi nanmah nih nan van ti khawh tiang tuah ve, kannih nih van i bawmh ve tlin ding peng kha nan thinlung ah um selaw mah ahcun a biapi bikmi cu community timi khuanu khuapa khuachungmi timi kha nan biapi tuk. A bik in nainganzi le bang ahcun community hi nan biapi tuk. Khuanu khuapa, khuanu khuapa nan van au i bianabia data khualei kan herh ve tiah nan van au i ca nan van ṭial ve ahcun a phi chuak cu kum khat kum hnih chung a chuak ko. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in khuanu khuapa nih tin dawh saduh kan thah cu kan duhmi cozah lei zong nih hong kan ruahpiak u, cun bawmtu zong um lai, kan thazaang zong um lai tiin cozah thazaang, a lenglei thazaang phunphun, hika khuachung i thazaang phunthum ai ton ahcun Hakha khua hi dawh tein nangmah le keimah nun chung ah dawh tein remh khawh i zuam hna usih timi kha sawm kan in duh hna. Le ka biadonghnak ah zeitluk i vanchiat kan ton zongah Pathian bi kan sinah um. Minung pakhat hmanh kan thi lo, a kan dawt ning. Kan har harnak chungin Pathian nih khan Hakha khua tu kha sersiam a duh bak timi lungthin in nang le kei kha ṭang hna usih ti kha a biadonghnak ah kei van chim ka duhmi si. Kai lawm tuk. Kan pa taktak simi Reverend Dr. Chumuan nih khan tlamtling te hika i kan saduhthah le kan i tinhmi kong kha a van kan ruah ko i mah kha chungah khan pakhat tlawmpal te van fian lo sual ah timi hika i vawlei a cimhnak fak ngai a cimhnak hmunhma khi zeiti khin dah hmailei ah khin hei ruahmi cu a cheukhat khika zongah kan hei ceihmi chungah khan hi thil umnak a va ṭhat lo tikah khin hi thil kan tonmi hi kan ton bal lomi thil a si tikah khi ma zong khi tikhin ṭha te khin va um ve selaw hmailei ah khin tikhin hika hin thil kan rak tong timi bantuk hna zong khi va um selaw khakha hmailei cu kan fa hna zong khin zin dah kan rak can kan rak sining hi kan rak har ti tiang zong khi khi bantuk i memorial phun zong ah khin phak phun hna khin hei chia selaw ti bantuk ruahnak hna khi um sihmanhsehlaw kha zong silo ah ka khin dum tuahnak tampi in ka khin Hakha ti si kan hnah kan ei mi khi tampi in ka han rak chuak i cucaah cun khika hmun hna khi phun dang deuh hna van tuah selaw hika i kan vai ṭhial tik ko zongah khin inn cu kan sak lai kan vai ṭhial ko lai nain pawcawmnak zong kha herh ṭhiamṭhiam du bantuk zeitin dah kan pawn cawm bantuk hna ah khin dum hei bantuk te hna zong kha van i bawmh khawh in kha bantuk hna ah khan hmang selaw ṭha hnga maw ti bantuk deuh te zong khi van sawh duh deuh mi si kha zawn te kha nanmah lei zong zeitin dah kha zawn te kha ruahnak van i cheuhnak le saduh van thah tinak zawn te kha kha zawn te kha van fel deuh in van um sual ah timi te kha ka van chim duhmi si cun pakhat te van peh chih ka van duh ṭhanmi tu cu kha atu kan nih dirhmi Chin Relief and Rebuilding ti si tikah hin atu kan van chim deuhmi tam deuh cu rebuilding deuh bantuk ah khin a hung si. Relief timi he pehtlai khan atu i facang hna zong kha van tuah van ruah van khi van ruahnak a hung chuahnak zong cu keimah zong kha hika i puicim a hung ton tik kan van um tikah kha lio kan phan cemmi cu khoika dah facang um Lam a hung pih tikah Laitlang ah zarhkhat ei hmanh kan nei lo timi kha fiang tein hung lang. Cucaah hi thil hi hmailei zongah kan tong la lo ti kha chim awk ṭha lo. Cucaah cun minung kan tam ve cang. Hakha khuapi lawng si lo hika in tampi hna khuatelei zongah khan hika i kha bantuk i Kawl lei facang kha ai rin deuhmi kan si tikah kha zawn ah khan kha lio khan khual pakhat ka si ve i kan tlun inn ah khan buh tam deuh kan i chap hna zong hmanh kha vei ah thinphang lawm bantuk hun thaizing kip kan ei ding kan nei ti la lo ti bantuk hna bia van theih tikah khan lungthin a nuam hrim lo. Kha lio ah khan ah Thantlang ah cuka cun facang tun zariat um ralkap nih ka hin khem ah cuzah an neih timi kha aho ta ti kha kan ruat ti lo khan nih khan kan lungthin ah ah cuka khan ei awk um ko a donghnak tak ah cun kan ei khawh te ko lai timi te khi lungthin a kan umter kha zawn ah keimah zong nih kha te kha ka lung ah um ngaingai. Cucaah cun hi zawn zong ah hin atu facang kan timi zong hi kum voi ah hin atu kan leikuang rawkmi vialte van zoh tikah kum voi facang man hi hei ruahnak khan cun kan palh kho men. Facang man hi a fak ko lai, a man zong kai ko lai. Hi cu thil tampi khika i leikuang a rawkmi zong tampi tikah cucaah cun atu te hin zeimawzat tal khi van i tuaktan ve selaw kha bantuk i thil a herhnak cu a ṭhahnem hnga maw? Hi facang tuaktanmi zong hi zeimawzat hi Hakha ah hin ruah sur hlan ah hin phan kho ve selaw zeimawzat chungtel hna kha i chia ve selaw fur chung caan ah khan cun ti bantuk ruahnak zong khi neih si. Hi zong hi hmailei ahcun ai pehzulh khomi hna va si hnga maw ti ruahchihnak he hin facang cu tu kan hei cawk lai i a va dih ko lai i khika i kanmah ram cu si lo natein khika Skyline zong ah khan Laimi tampi khika khua kan saknak hmun ah khin leikuang hna khi hei caw ve si law hmailei ah khika i kan va tuah cun kha bantuk i Kan nih facang kha biapi ngai kan nunnak kan pawcawmnak a herhmi si tikah kha bantuk zong kha ai pehtlai in rianṭuannak hna um kho leikuang hna hi i caw selaw zeidah lawh hnga timi khi zong khi hi ruahchihnak ah hin a van i tel chih timi te kha van fianter ka van duhmi si. Cun kanmah lei kha kan cun kan van i kenmi kan chim duhmi kha cu kan van chim ngai ko rua i kha chung he pehtlai khan nanmah lei nih ruahnak tete cu zawn ah tin lungfian lonak tete le nanmah zong ruahnak cheuh nan van kan duhmi tete lei ah khan van kal cang ko hna sulkha zawn ah khan cun hika hin kan pa zong nih khan amah nih caan a remtu ning tu khan van kan hruai ṭhan ko so kan nih lei nih kan chim duhmi nihin ni ah nanmah sin i rapi kan rak duhmi le hika kan timhtuahnak te cu khakha kan nih nih kan van fian khawh ter mi si cu nanmah lei deuh khan ruahnak le van i ceihnak tu kha khan kha kan caan kan kal kha vialte kha kan kan caan hmannak cu si ko nan zate cungah khan kan lawm tuk hringhran timi te kha a donghnak ah biachim ka van duhmi cu si. Ngai lo. Cun mah kong ah khan vei nu le pa nih ruahnak kha van chim ve u law. Atu an chim kan pa le USA i a rami le hika i a kai khomi kan khuapa nan zapi cungah hin a tampi lunglawmhnak ka ngei. I kan ruah kan ramnak hi thla li le cheu si cang i kan hmai le a tangmi kan fur ca hi thla nga le cheu lawng a tang. Hi thla nga le cheu chungah hin zeitindah atu a rawkral ciami hi zeitindah kan sersiam lai, zeitindah kan kilven lai timi hi te tlawmpal te kan pal sinah kan vun chim ka duh. Hi pakhatnak ah mi pakhat lawng chim lai. Pakhatnak ah kan sizungpi hi atu i kan kilven lo ahcun khi thi chiahnak thawinak cu a tla cang. Khi bantuk te hi atu in kan kilven cia lo cun thla nga le cheu fuar tla tak a duh tikah khan zeitindah hmaikum ah khua kan sak te lai. Kan sizungpi rawk sual seh law a ka pi tin kan hnga. Cun pahnihnak ah a ṭha ka tungmi atu i kan do cia lo cun inn pakhat cu nai tin ṭhial cang i a tanglei retaining wall kan tuah piak lo cun a tla hnga ding si. Pahnihnak. Pathumnak ah Carson thlan le cun Agape Clinic cun hi ka kan lim biakinn i HBA compound kan ti ko lai cu hi hna pawl zong hi atu a kak dihmi le a tla hnga ding lawng te si caah hi te zong hi zeitindah kan doh piak cia hnga maw a cheu zeitik phun dah kan tuah lai timi cun palinak ah dawnghlun nih kan doh khat a si ahcun kan chairman zong thim a him lai kan hika lei vialte a him kho lai dawnghlun dohnak in a tlawmte lo a vei a tlawmte tampi doh a hau lo Zeicahtiah ka hmuh ning ah Lawnghlun cu Hausangva kan tlawmpal kan remh lai i tanglei in kan doh khan si ahcun Hakapi hi kan him deuh lai ti khi ruahnak ka ngei i hika a rami le CBC USA kan pale zong nih zeitindah na kan ruahpiak khawh hnga? Hi te kan lung chung tah chio ko si law Kawl nih an ti bantukin piah si ping khan ah kan remh a rawkmi cu kan remh lo cun rawk zungzal ko lai i kan remh sia tu vi khat te ah aa rem ning si ko ca khan zaangfahnak tein hi te hi fak piin kan ruahpiak cio u law zeitindah kan remh khawh lai, zeitindah thla nga le cheu chung han hi vialte hi kan kilven khawh lai timi te kha chim duhmi si tampi ka lo. Hi kan pale nih an kan cahmi vialte chungah lawmhnak tampi kan nei i mah chungah cun atu i bus cawknak kong kai he pehtlai in ṭuanvo neimi kan pa HDFA pawl he a dangdang Khrihfa bu pawl he zong i hi in anmah nih tam a tling ko lai an ti si ahcun zakhat ah zakhat ka cohlan timi te kha lawmhnak bik ka vun chim chih an chimmi cungah khan cun an kan cahmi vialte hi a za tein kan ram kan miphun ca si tam a ting ko timi hi ka hmuh caah lawmhnak tampi ka nei. I cun wa u kong kai an nan timi kong zong hi wa u hi zeikhom sihmanhsehlaw cozah lei zong nih pehtlaihnak biatak tein an kan tuah piak i ve he ram chung he ram leng he biatak tein kan i bawmh si ahcun hi kan Lairam ah hin cun a ṭha bikmi pawcawmnak ah a kan pe hngami biatak tein a kan bawmchan hngami si a si i hi zong hi ṭha lo tein bawmhnak nan kan ngeih a si ahcun tlam a tling ko lai timi te kha cu pahnih cu chim ka duh. Cun a pathumnak ah a donghnak bik ah chim ka duhmi cu kan pale nih kan Laimi hi tluk in harnak an tonmi hi zeitluk in dah pawcawmnak kan ruahpiak hna lai si kho sehlaw zei hmun hmanh cawk piak hna usih law timi hi kan thinlung ah um nan timi cungah hin nan cungah lunglawmhnak tampi ka nei i hi ruahnak hi nan chungah hin Pathian hrimhrim le ruahnak an pekmi hna si ti ka hmuh caah hin ruahnak a chuahmi le khuakhangmi vialte nan cungah hin lawmhnak tampi kan nei. Sihmanhsehlaw thil pakhat um vemi cu Hakha Township Development Committee pawl nih ṭhithruainak in thla ni 18 ni October ah meeting kan tuahmi um hi ka hin. Cucu cu zeitindah kan tuah kan ti si ahcun kan kawlampi a rawk, matu lampi a rawk. Lam um lo si ahcun zeitik hmanh ah Kawlram i kan neh kan chiah zong kan kho kho lai lo. Ti le rawl zong hi zeitik hmanh ah kan i san kho lai lo. Cucaah cun lam pahnih kan neih hau timi kha hika ah hin October thla ni 18 ni ah nu le pa he meeting kan tuah i biachahnak kan neihmi cu hika lei lam hi pemh u si law zeikhom sihmanhsehlaw tuah hmanraw lam kan pemh kan ti lengmang in hin tiang kan hmang kho lo. Cucaah cun zeitindah kan hman khawh hnga i tongkhran i ummi facang te hna, chiti te hna, pe te hna zeitindah kan ei khawh hnga? A chuah khawh hnga? A lei hmun va cawkpiak lang hmanh in hi ram hi awn si ahcun hua he ṭhal he Hakha i a ummi vialte Laimi vialte tharam tein kan ei khawh hnga. Cucaah cun kan kawlam hi rawk seh law kan kawlam hi kan zoh lai lo kan tinak si lo. Matupi lam hi kan zoh lai lo tinak si lo. Cozah rian a neimi anmah le ṭuanvo cio tein atu hi an i zum cuahmah i kan kawlam hna cu cozah nih zan ih lo chun ih lo bak in an ṭuan cuahmah i ni ni khat cun ahcun tlamtling te ko lai. Sihmanhsehlaw ruah lo pin rawk ṭhan sehlaw hitin maw kan zoh ko hnga? Cucan lam reserve in nei usih timi ruahnak he biachahnak kan neihmi cu Tawngkhrang lam cun Matupi lam cun Kalaymyo lam hi cu tu tiang hi a ṭha rih i Pathian zaangfahnak in kan cawlcang kho rih. Cucaah cun hitin ma kan do ko hnga? Cucaah cun hi hi ka lam remnak ca hin committee i phuai seh law ṭha tein i zoh seh kan ti November thla chungah hin i zoh seh law ṭha lai timi kha biachahnak kan nei committee zong kan i phuai. Hi sihmanhsehlaw ṭuanvo i kan pekmi Pu Thang Uk atu hi a kai kho dek maw? Amah kha lam lei in kan bochan ngaimi si amah kha a zaw i a dam lo ruangah tu hi lam kha ti lai cu survey kan tuah kho lo. Nihin tiang a tang rih. Cucaah a bik tein ramchung ramleng in i bawm u si law Hakha in Tawngkran le a kalphung kha mi lam hi a zei lam setset ah kan i tlaih hnga. Phandaw lam kan ti lengmang nihin tiang kan hman kan hmang kho lo. Kan hman khawh lomi lam hi mitin kan zoh ko hnga. Hman khawhmi lam zeitin dah kan zoh lai. Cucaah khoika in dah lam hi kan pemh lai timi hi tu hi committee pawl nih tuaktan ding pi si. I Dr. Hla Aung zong kha committee aa tel ve i ram ramleng lei bawmhnak zong zeitin dah kan tuah khawh hnga timi tawl a rel cuahmah ve. Cun ramchung lei kan pale i ramleng lei ummi kan pale ramchung lei in kan pale zong nih tuaktannak neihpi in zeitindah hi lam hi kan pemh khawh hnga timi hi lam thar i zoh usih law ningcang tein tuah kho usih. Cucaah cun khika lei lam Matupi lam ṭha tein an remh ko rih lai. Cun kan Kawlam hi ṭha tein an remh ko rih lai. Ni ni khat cun ṭha te ko lai. Cucaah cun bang hi a rawh sual tikah khoika lam dah kan zawh lai timi te kha atu kan kan i hmaithlakmi si caah biatak tein ruahnak kan pe u law hika lei lam hi pemh usih. Cun hika Matupi lam hi loklung in Hakha lakah hi lam a ṭha hrim lo. Atu nan va zoh si ahcun a rop dih. Cun kum ve hna ruah a sut ṭhan si ahcun ruah lo pin a cim ṭhan dih lai. Cucaah cun hihi Loklung le Hakha kan i tong kho lo. Cucaah cun Loklung fingmual tlang an timi Laphei i an timi tlang te khin vangkem in rak ra sehlaw din lo ahhin lam pakhat teng sehlaw a ṭha hnga maw timi hi kan zoh i first priority ah ve Hmandaw lei lam Tawngkhan lam cun second ah Loklung lei lam hi biatak tein tuah usih law hi nih hin biatak tein Hakha i kan thuh lai timi hi kan thinlung um caah hihi nan thinlung cu kan chimpiak u law biatak tein kan zumpi u timi te kha tlawmpal te vun chim piak ka duhmi si. A herh siah cun cu hna zong cu biatak tein biachahnak hmanh ah kan tuahpiak u law cawlcang cuahmah usih law tuah usih law timi hi kan duh ngaingai. Hi cucaah cun hi lam kan ser sia hin cun zeikhom si hmanh ah nan theih cia in bantukin ful le ṭhal hlan zei ti lo kan i lak khawh lai. Eka tampi kan cawk piak hmanh u law chuah khawh lo sia hin cun lam um lo sia cun san a tlai lai lo cucaah cun lam pahnih tenh ding te hi kan thinlung ah um timi te kha vun chim ka duh ka lawm. Pa lei hna mi tam deuh u ka tong tikah khuachung cu ti le rawl thlaici kan cinnak a si. Hi ti kan kal tak i khi ka lei hi thlaici kan cin khawh tung lai lo i kan paw zong kan i cawm kho tung lai lo timi tete theih pah liammar a si. Cucaah khuachung cu museum ti va chia ding kha a si ko lai nain kan pa nih an chimmi ka lungchung um ngaingai. Hakha market pi a kan dotu hi khuachung hin si tawn. Cucaah khuachung hin si i hi khuachung ah hin chemical tampi le cun vei rungrul thahnak sii an rak hman ngai tawn. Cucaah kan market pi kal tikah mi dam lomi tampi zong kan i chuah ti kha kei ka hmuh ning a si. Kal ve lengmang ve tikah. Cucaah cun Hakha khuapi khuahlun dohnak ding caah hin hika horkuangpi a kalmi le hika horkuangpi a kalmi khi ai tawnnak lei tiang khi caanphiu bantuk kualpi khi um sehlaw maka chung i ti kal dih sehlaw mi a cim lio ah zei zat ca ṭha lai ti kei ka hmuh ning a si. Cun khi khuapi khi vei in tuah ko usih law Saipiuzi nge pi khin i tuah ko sehlaw wa u zo cin khawh si zei phun thlaici cin khawh si anṭam kawpi cin khawh si khi ka chung mi oza pe khawna ding cu CRD ne tampi tu hi simanking kan nei cang. Oken ni tampi kan chuah cang. Putase zong kan chuah pah thawma cang i a zeimawzat cu kan bawmh khawh pah men lai tiah kan ruah. Cucu cucaah cun Hakha pi hi sehmuh a rak si i kan ti dah sehmuh pi cu ramdang i sehmuh an tuah sehmuh chung ah lo ve rian kuli kan ṭuan ti dah lo ah khan cun saipi hi cu kan i king khua lai rua lai lo ti kan lung chung a um. Cu kan pale nih an chimmi khi Rungtlang ti khi kan lung chung ngaingai. Atu CRB nih kum nga kum ruk cu i hmaithlak ding ah kan ruahmi si mah khi. Atu ah cozah zong kan hal lio pi si. Khikhi thingkung phunphun le ai dawhnak le luti zeiti zeitin kal seh law khikhi zei kung pupu hi cin seh law ṭha lai hram a dang a ram dang kalmi zo zeiti pu usih law kum nga chung zohkhenh khikhi hring ding deder pangpar ai dawhnak ram hi siseh usih ti hi si ne tu kan i tim lio pi si. Le cu tete zong cu kanmah simanking kha a dang lei nih zeitin simanking nan nei hika zeitin simanking nan nei ti cu kan thei lo nain atu ah Pu Hram Vung hi a kan umpi lengmang tu si CID ah kan nu kan pa caan kan hmanmi a si. Cun atu ah myone zong kan hal i phunpiu che a kan pek a si ahcun khakha tit-taw he kanmah he sipin zong he hi tuai chih bak khi khi i hmaithla usih law ai do te ser ṭhan usih ti cu kan saduhthahmi pakhat a si ti kha chim ka duhmi si. Cucu nanmah bia te he ai pehtlai in hmal zeitin a kal khawh lai timi kha tlawmpal te chim ka duhmi si. Cung tampi kai lawm. I atu Hakha le CYO atu lio ah hruaitu ka ṭuan lio si. I ruahnak tampi na kan cheuh caah kan i lawm ngaingai. Ramdang i ummi nulepa hna nih Hakha zatlakpi cimnak kan kan cangka in zeitindah an chanchuah lai tiin thazaang tampi nan van chuah a hleikhun in tambik thazaang a chuahtu nan si zong hi kan hmuh tikah kan i lawm ngaingai. Cucun hi hmun a rawk cangmi zohṭhatnak kong, harnak tongmi i sersiamnak kong pehtlai in ruahnak ṭha nan van ka chimh tikah kan i lawm hringhran. Cucun pakhat ka pa nih chimmi hmun a rawk ciami ah a hram vetiver ti sawh ka ti kung kha mah khakha zeitindah a si ti kha ka hlat lai tu hi kai fiang sasai lo. Cu zong cu a nung taktak lai maw? Cucun an tik ah nung kho ding khi si si ahcun khuahlun ummi hna a chuahtak dingmi hna nih mahka hmun kha an siang lai maw? Mah kha biapi ngai. Cucun rianṭuan tik ah project bantuk rami hi aho nih dah ṭuanvo la tar ah ṭha timi tiang zong khi kan ruahpiak chih u ṭha ti kha ka ruat. Lambas kong ti lai cun HPA le Khrihfabu dang he siseh law ṭha hnga maw timi kha ruahnak in rak chuah thiam kha a ṭha ngai te ti kha ka chim duh ve. Harnak a tongmi hna hmailei an nunnak caah zeitindah an pawcawm kawlhawlnak he kanmah in zeidah kan si kho lai timi rianṭuannak kong he pehtlai in naitan ah CYO nih vocational training kan ti i chapiat hasi chapiat phunphun mu hasi le cucun i lufah tik i balisi kan ti la cun cucun fikfasi ti hna kha ka ser ser ka chimh hna rengpun in resource person a thiam takmi expert minung panga hna le camp i ummi minung pathum cio ka hna. Camp kip ah atu hi simple kan ka tuah ṭhan. Kha tikah kan ca ṭha ngaingai te mah cu rian cu ṭuan kan ṭuan chuah a si si ahcun kanmah innchungkhar pawcawm kawlnak thil zong a chuak lai ti kha an chim. Mah cucu khatlei kam in kum tiang thil mah kha thong thum nih hin thong hlei nga hrawng chuak kho. Mah cu voi khat an tuah hin suimilam pakhat hrawng lawng rau. A tawifiang kan chim si ahcun thil khi dalu socha thilri organic deuh ka si tan chemical kha cu herh chihmi a si ve caah kha pawl kha harnak tongmi lila nih atu hi camp ah kan tuah simpuar te kha atu hi tuah ding a tang te rih. Mah cu ahcun mah kha kum chiat a herhmi tuahnak le hmailei small business tiang a chuak khawhnak hnga ti tiang kha khua na kan ruahpi si ahcun mah kha rianṭuannak a tlamtling lai ti hi khatlei ka van ka van ruat. Cun store room kong cu aho nih dah ṭuanvo ṭhat lai ti khi cu a rianṭuannak a ṭhawngmi bu he khan i ceih ah a ṭha bik. Lai tangka kong nak khan thingkung cinnak kong he van chim ka duh. Hi khuahlun hna kha ti kaltak i thingkung an cin lai asiloah vua uh cu an cin lai pawcawmnak ca zei bantuk dah an tuah lai timi kha khuahlun nu le pa hna le ṭuanvo ngeitu hna nih biatak tein i ceih ah khin a ṭha bik. Cucun media tama cheukhat hna le nu le pa cheukhat hna nih cun mi hi kum zakhat a rauh tikah hitihin kan rak tung bal timi hi museum bantukin thingkung zong khi khatlei kan va zohkhenh ta i kha bantuk thil a um si si ahcun mi hi kanmah i tuanbia pakhat a si lai i a ṭha tuk lai an ti. Makha kha an chim pah cio lengmang mi si. Nu le pa zong nih cucu nan ruah tikah kan i lawm ngaingai. Mah cucu aho dah tawlrel lai i zeitik pungsan dah ka dah ṭhat lai timi kha hmailei i kan ram uknak ṭhat ramdang vial lai i khika kha ṭha tein keih hna tuah si ahcun tangka kan pe mi pakhat zong ah khan rak a cang kho ve lai ti khi ka ruat ngai. Cucun atu khika ruklan a citnak bik khi khika lei dam kap khi eka pathum hrawng si cang lai. Thingkung ka cinmi siwei o in a tam ngai cang. DVB zong khan interview kan tuah i thingkung cinnak kong kho maw? Lai kan thingkung cinmi vialte kha interview kan tuah khawh tlawmpal thingkung ka van cin ṭhan bak khan a min cia bang le tu ke tlawmpal te lawng ka tang. Mah khi pehzulh in tuah ṭhan ding zong kan i tim. A hlan kan hrimhrim ah kan rak tuah cang i atu TikTok Wanci U Cawng Ing le TikTok U Si Mu Pi nih U Si Mu Ming nih U Su Mu Khayan an an pathum in an zapi tein an kan zohpi khi ka hmunhma te community forestry zong kan pek hna lai tiah an rak kan ti. Le kan ti cu kho thlu ve rih lo ti cu thazaang kan thazaang kan ni chia phak khawh thlu ve lo cang. Sinan kum chia kan si khi ka ke kum riat hrawng thingkung kan cin cang. Le thingkung cin ai hin ai ka cik cio ko ngan ka tuak tik ai hin siwai ko tluk in thingkung cin a ong mi nih um lai ti ka zum lo. Zeidah kan cin a ṭhat lai ti zong he kan theih ngai cang. Le tutan zong titto pi nih tu si mu nih tu caan zeidah a ṭha lai thingkung cin nan tim ṭhan maw ti kha rengmi pi lo form va ka chon he kan i tim ṭhan ko. I kan cin ding a ṭha bik cu hriamkung si ca hriamkung ci kha tampi rak kan piak hna seh ti tiang zong kha kan ti. Mikhi khi dawh deuh le rem deuh tuah khawhnak hnga ding caah zong tam deuh le tikhi sawsawh va cin awk ah khin ai dawh tuk lai ti zong ka zum lo tuk ka te ka rem lai caah kha kong he pehtlai khan kum chiar siu yo nih a tuahmi si caah hi pin lei zong pehzulh ai tim ko timi kha va chim ka duhmi si tampi ka lawm. Hi tu hi an thawng a si. Hi atu ah CBC US lei khan kanmah mihar pawl caah hika lei hmunthar in hika lei i chawlehnak le siangkainak hi ti bantuk ah bus cawkpiak ding nan timi hi tampi kan cungah kaa lawm. Hi atu ah hin kan khuaruahhar ngaimi cu hika hin vai ṭhial ko usih law tu ṭhal chungah hin sianginn hi an sak kho dih lai ti hi kan zum lo. Cu tikah cun sianginn kaimi ca hin kan lungre theih bikmi a si. Zeidang hi cu zeiti paoh khan i cawlcangh khawh si. Sianginn kaimi cu a bik in mul ah ṭan pawl kha a le ṭan tan lei hi cu har ngaingai. Cucaah cun hihi i chawlehnak ah hin zeitindah kan ruah lai timi khi kanmah zong khin kan hin tuak ko nain atu ahcun kan i ṭhialnak inn hmun hmanh kha a tlamtlin rih lo tikah khan hi bantuk in ruahnak le i ceihmainak tak hi cu kan ngei lo nain kan lungre thei mi cu mah kha si. Hi cun a cunglei zong ah khan hun chim piak khawh ding ah hika lei upa zong nih kan duhmi cu a ṭha ka ṭhet an cawngpi hi an tuah khawh lo zong ah bu la ta hi cu an dih hrimhrim khawh nakhnga hi atu nan kan chim ti nakhnga nih chim kan duhmi si. Hi bus a va um zong ah bu la tan a le tan pawl caah har ngaingai mi thil khi si. Cucaah cun mah te kha nan rak kan tuaktan piakmi nan khuakhan piakmi zong kha tam tuk kha kan i lawm ti kha har tongmi lei ai awk. kan vun chim ah ka duh. Cun a pahnihnak ah khan hika i kan thutun a rawkmi kha zeitindah kan tuah lai timi ah khan keimah zong keimah pumpak ruahnak in a phunphun khin ka hei ruah ve tikah khin mah khi inn vun thehmi zong kha a ṭha tuk in ka hmu lo. Cucaah museum pawl timi ah khan i chia ko seh law kan lam le kan sul tu kha kan hei kan rak piak kho u. Cun kan dum tete ah khan hi zei tihang te hna kha cu si deuh loin thingthei a phunphun khi cin cio hna usih law maka khi a lum zong lum i atu ah khin theithu te hna a tlai kho. Hi khungvui vui chin le cun tampi a ṭha lai bang ah khin. Cucaah cun thingthei khi dum le vei ah khin thingthei phunphun deuh khi cin khawhnak khi rak kan tuahpiak kho law thingthei khi cing seh law kan inn kan lo kha a va ciamh dih hlan lo khi cu kanmah zong nih khin va thlo pah usih law va dawh moih pah usih law hiti va chiah awk le zoh awk khi ṭha ti ko khin ka hmuh ning khi si. Cun vei ah atu i tawlreba wa uh timi zong kha atu khi bantuk ah khin a ṭhat a ṭha dih lo. Cun wa uh khi biatak tein va cing usih law vawlei kha a tlai kho lai lo. Wa uh khi cing dih usih law a cing dih colh lai ti bia. Cucaah wa uh hram kan thawh tikah kan cin a si ahcun cun thingkung le ramkung kha an thi pah lai i vawlei tlai kho tu kan um lai ti khi ka hei ruat. Cucaah thingkung cinnak ah a ṭha bik rua ti khin ka ruahmi si. Cun atu khuahlun cu Hakha i tihang kha kan ti si ahcun cheu thum cheu hnih cu hlun bak si ti khin keimah zong ka hmuh i Falam lei hi a si. Cun vai cu khuahlun hi biapi bik si i khi ka kan umnak hmun zong khan maka khan tihang cinnak ding khin a rak hlat ngaingai. I cucaah cun tihang cinnak le zeidang dang tete thingthei ha rak cinnak ah khan zong ah hin hika kan umnak hmun thar ah khin aa naih deuhnak ah khin rak kan bawm kho law atu hi atu nan kanmah nakin nan rak kan tuan piak te nan rak kan piak khawh bantuk khan hi tukum ah hin zeihmanh nih Cun kan cang i tukum hi cu zei a kan dawtu vialte nih nan hei kan cawm dih. Khungvui tiang ah khin cu hram le rei kan nei ti lo. Kan duh kan hau le kan lo kha a si khawh ti lo caah atu hin cun dum le dum tuahnak tete zong kha i kawl kho ve usih law ti kho deuh lo mi zong kha tlawmpal tete zong hi kan bawm kho law dum tihang cinnak tete khi kan hmun thar le khin i kawl kho si ti kha keimah nih khin ka saduhthah khi si. Hi cu zong cu kanmah zong he tu kan chim bantuk cun kan hmun kan hma kong hen ah hin kan lungfiang kho rih lo tu tiang te hi. Cucaah khi bantuk le khi kan ceihkhan kho rih lo i keimah chim duh cu mah tete cu si tampi Atu i hun chimmi kan khuabawipa nih hun chimmi kha tlawmpal te hun chim chih ka hun duhmi te si. Kei cu har a tongmi hna i khuanu khuapa in kei hi na va kal ve biak an hmurka va thei tuah na kan chimh ve lai ti a rami ka si. Khuanu khuapa lei ka si kei si kei hi. E ka min cu Thiang Ceu ka si. Sang Hre pa ka si. I atu a hun chimmi chungah khan kan herh bikmi khuapi nih kan ṭih bikmi le kan har lai lainak bik kha atu i siang a hun kan chimmi te kha si ko. Zeicahtiah atu ah hin a ṭhak ah tong ah a kaimi tampi kan um. Hnih a kaimi kan um, ṭi a kaimi kan um. Cutin kan um tikah atu ah khan kan va ṭhial lai i nizan ti ni te ah vuanci u ngun sanawng zeitindah kan siang kainak cah kan tu le siang kainak cah kan si lai. Siang nih kan sak piak kho lo kan ti tikah kan sa kho lai lo tukum ahcun thong le hlei nga cun kan sa kho ti lo hlei ruk hmanh ah kan sa kho lai lo a kan ti tikah cucu kong ahcun kan khuh a har mi si. Har ngaingai hika hmun in hika tiang kan tu le tete kan falte siang kai lai ding mi hi zeitindah nan kan khan ti lai nan kan tuah ti lai. Cun atu i bus nan timi chungah khan khan thil ṭha a lut kho hnga maw? Cun kan duh bikmi cu atu ah kan chim kan chim bantukin kha zawn te tal tang le siang te tal cu rian zun kan tuah piak ko atu tong le ru zun kha an kai khawhnak ding tal kha cu kan tuaktan piak ko la ti kha kan duh bik mi si. Zeidang dan te kan kan harnak le kan thil sining cu amah le a sining te khan kha kan chimnak caah kan chim kha. Nizan zong ah committee kan i tong i suya phui ah ceihmai mi mi nih cu hmu nih khan phun hlun kha kan ting dih lai le sin kan upter dih hna lai tiah ti a hlan a bia ning te khan a ti tikah keimah nih mah cun Lelung Wunci zong um cun Lapang Wunci zong um Puci Lian Pau zong um ti thana sang le anmah committee pa pathum he kan kan si. Mah hi hmun hlun kong ah hin cun ruah tuan tuk rih atu ah kan ceih rih ai lo thaizing meeting zong hin chim duh hlah te ka ti mene cun zong kha zeicahtiah cun mi hmun hlun he pehtlai hin cun nanmah a ngeitu cun khuanu khuapa he pehtlai in ṭha tein ceihmai te ding si ti ka ruah. Cun thaizing hmailei ah zapi zoh awk zong ah cun tourist pawl ca zong ah si ah Hakha ca tang ve ko seh ti kan ti si cun khuanu khuapa he kanmah sipin dai bawm in mah kan kilven ding kha si te hnga. Cucaah cun mah kha cu mah hi kong ceih ding hi cu tuan tuk rih tiah nian zong ah mene cu hmu ka ti. Ani cun tingter lawng te kha an i tim. Sihmanhsehlaw mah kha cu a lu lei a donghnak lei kan tuah hnga ding si caah ṭha tein kan ceih mai ti le tiah ka van chim i mah cun nihin ah cun a chim ti lai lo. Sihmanhsehlaw nihin meeting suimilam pakhat ah hin chimnak nawl um. Mu maka kokek harnak a tongmi kan unau hna nih khan zei paoh halnak nawl nan ngei, chimnak nawl nan ngei, timhpiaknak nawl nan ngei ko mah kan lungfiang te a si te ko lai ti ka van chim duh. Cun sianginn he pehtlai in a hramthawk i an i timhmi cu vei Kamboza company le vei pawl nih khan kan sakpiak hna lai ti khan amah khan si tangka zong tampi an hlut cang. Mah cu kei ka ruahnak ah an sak khawh lai tiin ka ruah. Asinain atu hi kan sak lai lo tiah kan committee okatha nih a vun ti tikah cun ka khuaruahhar ve. I phundang in maw acozah a thlen lai si caan ma phundang in ma timhnak ngei ti kha ka thei kho ve lo. Cucaah cun nihin meeting zong ah mah kha hal ve ulaw a ṭha men lai ti ka ruah. Cun mah he pehtlai in cun kan pale zong nih kan vun kan chim te lai mu anmah ruangah te zong kha. Cun pakhat te mah he pehtlai in hmunhma he pehtlai in nizan ah chimmi cu a si tiah cun ṭhialnak hmun ah mi khuahmun thar kan ti ko lai poina khuahmun thar ka hei ti ko mu. Khuahmun thar ah hin 823 ne ah a kuat an jai cang i Zasuri sung phun pahnih chiah ding kha tim si. A tim si tuah lio lengmang si. Mah i ṭhial loin atu ah in ralfa hrual ah a ummi an um. Cun cawbuk zong ah kan tang ko lai khan kan um ko lai a timi an ummi hi an umnak hmun an uang um hna lai lo ti si. Bia an chim ning ah mu. Khuahmun thar in i ṭhial lawng ah an i ṭhialnak covo kha cozah nih bawmhmi kha co lai ti si. Cucaah cun mah kong zong cu lungfiang tein an duhsun ni sullam pakhat ah hal u law ṭha lai ti kha ruahnak kan pek dingmi hna a si. Zeidang nan chimmi kong ko ahcun kan pale zong nih bia in kan ruah lai, anmah ruahnak zong kan chim te lai. Mah kha eka 40 si lo ma cu. Eka 40 kha cozah na tlak tein anmah si ko seh tiah timi kha si. Kan i Chin Convention Center ti kan sokmi kha a pawng i tlangbo te kha si. Tlangbo te kha si a bi pah ko nain mah cu CBC USA kan pale pathum an rat ti khan ruahnak an kan pekmi si. Chin Convention Center hi vei badai lawng si lo. Laimi dihlak cun ramchung ramleng cu lamhlatpi zong in khan zeipaoh hmuh tawn i tuah khawh ding si caah mah hmun ma ṭha rak kawl u. Cun anih hi cu khualeng ah si hlah seh tein ti caah khan makai atu i Priya Muthen pawng te i hmun lawng te kha maka kan hal i tu cu sok zong kan sok cang i khe ang choi hmun in khan cun suya phuya ka ṭin lai ti cu ti cang i kan sok cang ke pe tiau in sok ding kha kan i tim cang tuah zong kan tuah cang timi te kha a si. A hmunhma tu kha cu kan duh ning cu a kau tuk lo. Ani nih khan kan pale nih kan chim khat pa khe ve he kan eka kau bi um se ti khan ti nain atu mi ah khan eka pahra hrawng cu pariat hrawng cu um ko lai ti kan zum sinain a rawn dihlak kha cu pariat cu ting lo in mu a dihlak phone cu a khampawng dihlak khan cun pariat hrawng cu um ko lai ti khi zumnak kan nei. Mah te cu si. Zapi sinah khan zapi nih cun chim hnga lo nan ti lai i anmah le kanmah zong kha Kaibawng sung khan khi biaruahnak kan nei cang cun Kaibawng sung khan in committee um khan kan i don ṭhan tikah kan rak timh cia hrimhrim ka si ko. Khi khi hmun a vei cun khi ti chiat sawh si loin zapi i hman khawhmi recreation center le cun thlacam khawhnak le pakhat khat tuah khawhnak kha Kaibawng sung fonh khan in khika rian ṭuan ding kan timhmi si ko caah an rak timi chungah hin ṭha bik in kan ṭuan khawh ko lai. A hmun belte khi vai a nganpi te nan ti nain vailam tung umnak hrawnghrang khi tikhin um tikah a hmun khi ruan lo ve. Cun a va ronhnak khi tlawmpal khi a va hme ve ko. Sinain a hmet ning khan tu i chim bantukin center le a herhmi kha kan i ceih lai i site planning kan suai ciami zong kha a cian cu um i hika zawn rawn rawn lo ka ṭha ti hi mesin nih kan kan theih piak tuk i cucaah cun kha zong kha cucu tluk kan duh timi thil um si cun hi zawn ah ti kan zoh te lai i ṭha tein suai khawh a si ko lai ti kha cu kan chim mi a si. Ka hin an pa le khuanu khuapa bochanmi hna nih ka hin ruahnak ṭha ṭha kha zong kanmah nih khan langtlang khan kan van ruah khawh lomi zong kha hika hmun um nih thil tete nan van chimmi zong kha Kan kan pahnih nih a si khawh chung in kan hin no zong kan i ṭial ve i kan nih pahnih cu kha zawn ah khan cu ko lai ti ah khan a ti kho tu cu kan si ve lo i khi kai kan va kir tik i meeting kan va tuah tik tu ahcun kai i nan chimmi tete kha a si khawh chung in hika hin tlamtling te i va phurh khawh le hika i va ceihṭi ding kha kan kan van i zuam ve lai i ṭha bik in kan ti khawh tawk kan nih kha kan kan duhmi kha a tampi ko hmanh ah khan kan ti khawhmi vialte kha limit kha a um ve lai caah khan kha zong kha hika i kan ruahmi a tlam a tlin lo sual zongah khan kha kan tuah duh lo le kan ti ve khat khat thil hika i ruahnak a cheuhmi kha i lakpiak duh lo si loin kan sining kan thazaang nih a ti khawh lo bia le bantuk te zong kha a si men te ko lai zong ah khan hmailei caan rian kan ṭuannak kan kalnak ding zong ah khan pakhat le pakhat i ruah thiamnak i theihthiamnak nei zungzal ko hna usih timi te zong kha ruah chih peng hna usih timi te kha hin van cah zong ka van duh fawn hna. Cun nan chimmi lakah hin keimah pumpak zong ka van ruah a ruah awk ah khin ka van ruah rengro cozah nih tlamtling tein a ruah ko lai tiah khin ka van ruahmi chung i kai i ka hlun lei i kan upa hna nih nan van chimmi chungah khan sianginn kai kong kha cu keimah zong ka sia van herh ngaingai ve. Zeicahtiah cun pakhat khat a tlamtling lo ding sianginn kum voi kainak ding hna i a tlamtling lo ding hna a si ko si ah khan cun ka zawn hna khan cun hika lei zong kan cawl deuh hna lai i ka bantuk primary anmah pawl siang kainak kal hna kha cu si khawh chung ṭan zong hi kan i zuam ko lai timi hna cu keimah pumpak cu keimah pumpak ruahnak hna cun ka van ruat ngaingai ve. Cun a thil dang tete ka i hi rianṭuannak cu chun ah khan cun hi hi hin kan ṭuan lai ti kha zeihmanh kha biakhiahnak zong kha van tuah awk kha ṭha bi si lo tikah ṭuanvo ngeitu hna le hika i hmailei ah hika hin rianṭuan tete nan rak ṭuan cangmi tete zong kha CYO lei zong siseh, khat lei zong siseh, cun khuanu khuapa a dangdang HRC lei zong siseh, a dangdang ṭuannak te khan zeitindah na pehtlaih zeidah ṭhat cem lai timi tu kha cu kan upa te hna le ka le khuanu khuapa ka dang anmah kanmah cio te khan i ceih cu te ko hna lai i a zei paoh si ah tu bantuk thil kan tonmi ah hin Pathian nih a kan umpi ko. Pathian nih hmailei caah hin kan caah hi kannih kan Laitlang khuapi bik a simi kan tonmi thil kong ah hin a ṭhatṭhatnak in khua a khanmi um ko lai ti ruahchannak hin kan ti zungzal ko hna usih law chun i nan chimmi vialte cungah hin kanmah zong ruahnak tampi ka lei hin vai phurh awk ceih awk zong khi nan kan ruah caah hin lunglawmhnak tampi kan nei timi zong kha ka hin van chap kan duh i vial kha cun nan fian deuh lomi tete zong um sual si le kha zong ah khan kan chung ah khan kan van i ceih ṭhan ti hna baskal hna zong cu hiti hei ceihmi ahcun hika i khuan khuapa hna le thu nan man chim ah baskal kha cu nan tlung a hong tling ngai viar rua ti bantuk biachimmi tete chungah khan a hong lang ngaingai. Khati kan lungthin ko si ahcun kha cu baskal kan va cawk khawh zongah kan zapi te ta si kan zohkhenh ding zong kan zapi te ta si lai i ka bantuk a tlamtlin khawh a tlamtlin khawhnak zong kan i zuam cio hna lai i cucaah cun kha kong zong kha cu hmailei ah hika i HBA le hika i upa te hika i zeitindah kan ṭuan lai ti kha cu van i ruah ceihnak cu a um ṭhan te lai i kan EM zong nih hi zawn ah biatak tein a si khawh ahcun hi zawn hi cu khika kan i ṭhial ahcun mengruk cu pei ka nai hlah cang lai cu cun baskar cu hmailei ahcun ṭha ṭhami cu pumpak in a tuah khomi zong um te ko lai nain atu harnak kan ton kum khat kum hnih chung hna cu kan har ngai ko lai caah ti kha kan ruahmi si tikah kha kong zong cu biatak tein ruahnak zong chuah cio i van kalpi zong cu har ko hnga. Tahchunhnak rak ruahmi cu Pascal khatnak cu pahnih hna maw van i caw selaw zeitindah lai van i suai ngai bantuk zong cu hika lei khuan khuapa ruahnak deuhnak van i hal cio cio kha a si te hnga i kha kong tu cu van pehzul deuh ding ah a si te hnga. Caah cun Ah, cu cu cozah nih a zi-paw i kan umnak cu kan sakpiak. Kan i lawm tuk timi cu pakhatnak cu a si ding ka ruah. Nain atu bantuk i van ṭhutṭi i biaruahnak ah hin cun miuhpiah simanking, miuh simanking, maka bantuk khuapi sernak kongah khualipi ai ser khawhnak dingah cun Mirang nih urbanization an ti. Khualipi khi urban an ti. Urban kha van sernak kong i riantuannak kha urbanization ti si le Dr. La Aung he a rak tlungmi professor class kha Kowloon khua timi si Kowloon Kowloon khua University i urbanization i professor a ṭuanmi si. Le mi na chimh hna lo voi hnih Hakha ra. Zeiruang dah rat Japan le German le ramdang le Kawlram kha na ceih le Kawlram chung i miuh piah simanking tuah herhmi te na ceih tikah Hakha le Falam hi miuh piah simanking in zeitindah kan kalpi khawh lai tiah an rak zoh lengmang. Cu lio te cun kannih kha min cim. Mah tikah a lungrawk tuk le zok zok rawk tlung i a voi thumnak mi na chimh ka tiah khan a ra ṭhan. Midang tampi an ra. Mah zawn ah nan sin chim ka duhmi cu atu i kan khua kan umnak hmun inn a rawhmi hi a linglet in Pathian nih a ṭhami tuahpiak a kan duh timi zumhnak lei in lungfehnak nei hna usih timi kha van sawm chap kan duh hna. Mah ahcun a biapi tukmi cu zeitin a si tiah cun hika zawn te hika zawn te kan bawmh le kan tuah timi cu pakhat a si ko nain cozah nih tin an tuah ti si ko nain a taktak miuhpiah ca ding i ṭuan ding tu hi cu a ngan ning zei ka ti lai a tam ning le thazaang chuah a herh ning hi a tam tuk hringhran. Inn an sakmi ah kan vang kal le thaizing ah rem tein an sak ko he hmun rawn te ah cun khi pawng kalnak zong kha ṭha tein an cawh i tlamtling ngai ko lai. Pakhatnak ka lungre theimi cu maw cu an hnu lei an sakmi inn kha aa neih tuk. Mah kha inn kha area nei lo. Aw dornak taktak a pei. A si ne ko hi hi te ki inn cu le keimah ai mi cu le a hnu lei ah a hmai lei ah a sir lei ah vawlei ka nei timi um ṭung lo timi tete khi a tam ngai. A cheukhat ka cu a pawngkam ah vawlei a um. Le mah ahcun a zeitik in dah cinthlak hna kan tuah lai timi ah khan kan u le nih na kan chimmi ah khan aa pawcawmnak ah rianṭuan ding kha pawngkam ah zeitiang ka dah thingkung kan hual mi um lai i hual lomi ah ti umnak ah zeitindah rian kan ṭuan hna lai ti i khuakhan ding kha a tam tuk. I mah i bet ka duhmi cu khuapi kan ser lai timi lungthin khi nei hna usih law cu khuapi sernak ding ahcun pakhatnak ah a tactic a sanit a technology kan ti lai cu mah ah khan nohsuk paw deuh hi vei ruahnak ngei hmang kho hna ti ka duh ngai. Hika Pu Thawng Zalian hi bia nan ruah si ahcun Hakha inn sa law zeitin na sak hnga? Hika lei inn sak ning in na sak lai, America lei sak ning in na sak lai ti u selaw an leh ding mi hna cu America lei ah America lei ning sak a man fak tuk lai lo maw nan ti lai. A man fawi deuh lai an leh men hna le ka ruah sama. Ti duhmi cu Dr. Paul State a ra le nan inn sakmi a man fak tuk a ti cu. America bantuk in man fawi deuh in ṭha deuh ṭung in sak ding nan si lo maw a ti tu hi Dr. Paul State a si. Le ma cucu tu si tiah cun tlangrawh inn hna kan sak ning maw, a khaan kan tuah ning maw, zeipaoh kan tuah ning khi anih hmuh ning si. Mah ca cun ka van chim bet duh pengmi cu cozah nih an sak timi tiang lawng kha cu Hakha mipi ah a si lai sai. Hakha mipi ah timi kha cu cozah lei kan u le kan pa le hna za thu neimi a thiammi hna nih engineer lei in sawhlozi lei mit in zeitindah Hakha hi dawh deuh in kan tuah lai timi hi aisa ciami siseh aisa rih lomi siseh hmun a lawngmi hrimhrim kha zei kan ti lai Kawl holh cun cice deuh in rumra thla deuh ding in zeitindah nan kan thukpi lai timi kha a biapi tuk. Le atu tiang ka lung sia rem lomi ni thaizing tiang ka zoh i ziah ma cu zeital an tuah bal lo ka ti. Vei Chin using kan hong kai i tiva kuang cu min cu a tiva kuang ti cu sorry Oh, keisi keisi kan van luan i cho kan hong kai MCH ka ti lai te. MCH hmai ah biakinn te ai sami kha zei biakinn ma si cu COTR ka zoh le an biakinn te ai rem ning lam pawng i diltlang kha a vawlei ning tein tolh zitzet te khan a vawlei bak kha um peng ko. Maka biakinn sak ahcun maka diltlang kha biakinn sak a dih hrawng ah khan cun maka diltlang kha dawh tein an rak rual awk si. Keimah hmuh ning a mu. Zeicahtiah cun biakinn hmai kha an ṭap i diltlang kha fek ṭhup i an van sak an van sengh i dawh tein a yawng a rong an van thuh ahcun maka biakinn kha a van cawi deuh ngai dingmi si le hiti he zong cun biakinn te dawh ngai ko nain a dil tlang na zoh ah khan cun kei cu ka lungrawk ko. Oh hiti ang maw ruahnak kan ngei lo pakhat. Khuapa le aa tel hnga vialte kha tel dih si sub committee minung zong tel dih si. Cu hnu ah sub sub committee ah kan documentary le survey le implementation cun environmental cun information monitoring tiin sub committee paruk kan phuai i mah kha ṭuanvo te kha main committee ṭuanvo te kha ka vun rel ta lai. Hi ṭuanvo hi dihlak ah hlei ruk tiah kan ti i chap ding um si cun vun chap khawh si lai. Hi pakhatnak ah Hakha City Plan le Master Town Planning suainak mah kha main committee nih ṭuanvo ngeimi si lai. Pahnihnak ah sipin upadi le rulning tein rianṭuan thawknak. Pathumnak committee nih zulh ding phung suainak. Palinak master planning he pehtlai in acozah he hmaiton biaruahnak le fehternak. Khakha hika i planning kan suaimi paoh kha acozah nih a ti a kan tuahpiak hnga kha a dong tiang kan kalpi lai tinak si. Cu lawng ah fek lai tinak kha ruahnak kan ngei. Panganak ah master planning he pehtlai in CCS, CSO le NGO he hmaiton biaruahnak le pehtlaihnak. Paruknak ah ramchung ramleng organization hmaiton biaruahnak le pehtlaihnak. Pasarihnak ah Hakha hmunhma thar tlaknak ah a tlamtlinnak hnga tawlrelpinak. Pariatnak ah Hakha sangruk caah kilvennak rawhralnak he kokek rawhralnak he pehtlai in hmunhma a himnak hnga rianṭuannak. Pakuanak ah Master Town Planning Committee min in fundraising tuahnak. Pahranak ah mi fundraising ah hin kanmah tein kan ṭang hmasa lai kan ti. Hakha pi meeting hi vei mi he pehtlai in auh kaa tim keimah nih. Hi kaa timmi cu master planning cu aa tel ve nain sipin dai he pehtlai in phunglam kan hman hnga ding caah khan auh kaa tim i mah kan auh tikah khan hi kong hi kan vun chim te lai i kanmah tein fundraising hi tuah hmasa usih ti kha ruahnak kan ngei. Cuticun ningcang tein khuaram tlak le ṭhanchonak rianṭuannak. Cun hleikhatnak ah master town planning chungtel hmunhma hamciami a hum humhimnak ding kilvennak. Hleihnihnak ah master town planning he pehtlai in mipi sinah fianternak tuahnak. Mipi sin kha kan theihter hrimhrim lai kan tuah ṭuanmi paoh kha tinak a si. Cun main committee meeting cu a tlawm bik thlakhat ah voikhat tuah ding. Hihi thlakhat voikhat timi a tlawm bik si. Vui hnih kan tuah caan zong um te lai. Cun hleihnihnak ah master planning chungtel hmunhma kong ah pumpak zawnruahnak si loin mi zapi caah ṭhahnemmi hmunhma tu kha biapi deuh in a chiah zungzal lai. Inn hmun pakhat pahnih private nih atu planning kan rak ngeih lo caah hmun rawn ṭhat paoh kha private hmun ah cang dih. Atu ah a herhmi zapi caah kan vun ti tikah hmunhma um ti lo. Atu lesi kan khua hi vei ṭhana saya pakhat te aa chakmi hmanh kan hnulei aa chakmi ti hna ṭhana hmanh kha hmunhma kan kawl kho lo. Mati khan aa tuah i atu cu master plan kan ong min si si ahcun zapi caah a herhmi cu hmunhma kan ngei cang lai tinak a si. Cun private caah pumpak ca inn sa khotu ding ca zong ah khan inn hmun zanga in thongkhat thongkhat in thonghnih tiang maka kum hnih chungah inn hmun thonghnih tiang pek khawh ding tiang kha hmunhma kha a cianphin zoh a si cang i a si khomi zong si timi kha ka vun peh lai duh. Cun hleinganak ah vawlei zohthiam tahthiam le thawngplen na thiamsang pawl sawm ding. Hihi atu kan pale um lio zong si i Kawlram chungin kanmah Laimi chung zong siseh Kawlram in Dr. Chawlet ti bantuk zong kan sawm lai. Cu hnu ah ramdang in CBA, CBC USA nih hin anmah lei thiamsang tampi an um i hi zong hi kan bawm hna seh ti kha kan duh i cu zong cu atu ah pehtlai ko chim duhmi si. Cun hleiruknak ahcun a dangdang a herhmi rianṭuannak kongah sub rianṭuannak kongah tuahṭuan le sub committee he tlangtlaknak ti kha si. Kha si mah cungah cun a biapi in chap awk um si le cu na vun chim te lai i cun sub committee rianṭuannak ah zulh ding le nawlngeihnak timi kha a um ve. Hi cu ka vun rel rel ti lai lo. Hi kan committee ah khan atu main committee kha minung vei hrawng kan si. Minung 25 hrawng kan si. Mah hnu ah khan khuadang ummi Chin unau tiin USA in siseh, mah nih cun Europe in siseh, Australia in siseh, kadang dang in siseh, Rangoon lei siseh, Mandalay lei siseh, makha main committee ah kan telmi hna mi ka cu a caan pek cang si caah ka rel ti lai lo. Cun advisor ah Suya Phoe Chief Minister le Lambang Wunji le CB Wunji a ra laimi cozah zong ah mu. Cun Saya Paul Tum Ceu, Pu Siang Mang, Pu Ral Kham, Pu Din Lian, Pu Tha Ton, Pu Hmun Thang, Pu Leng Thon, Pu Tial Cem, Pu Ram Lian tiin advisor kha kan ṭuanvo kan pek hna. Cuticun auditor ah khan Pu Johan, Pi Tha Hlei Tial, Pi Tha Cer Zing tiin kha kawm ti kan phuaimi si. Cu cungah cun lungtlinnak um si si ahcun nihin ah kan fehter lai. Mah te cu kan chim duhmi si. A pahnihnak ah a ramnak deuh kan deuh ko lai i vai ah nai pakhat ah khan cozah sin ah meeting kha um cun CBC USA kan pale nih khan cucu an kan dangh ding si caah hleihnih le tlawmpal in vun hman ding kan si caah rannak kan pe ko lai. Atu i kan meeting he pehtlai zong khan si cun nizan tinin thla ni thum ni ah khan Naypyidaw ah meeting ka va kai. A konglam cu kokek harnak harnak a tongmi kan unau hna caah khan bawmhnak na va hal lai ti si. I INGO NGO an ting dih. Cun Pi Thawng Sung Vun Ci pawl zong an um i tamara a ciammi pahnih zong an rak kai Dr. Do Zin Yui le Dr. Zo U an rak kai ve. I ka chimmi cu a biapi cu zei a si ti ahcun ti kong kha si. Ti kha 1.1 billion atu khum ta ca hin mah kha ka hal hna. Mah ti cun a pahnihnak ah atu khuahlun kilvennak hi August thla ma kha ko ke kan ton ti le ca khan engineer panga nih ni 20 chung an kun an sin Hakha pumparuk vialte kha tiva a hmasa pe hra pe hlei nga lawng simi kha pe sawm nga pe zakhat ah a chuah dih, a ei dih. Macun inn kha a tung lawng te hna kha ta kha bantuk vialte kha an tah dih, an zoh dih tikah Ṭawngvai a luangmi tiva hi pasarih kan ngei. Cun Nawivai a luangmi tiva hi pasarih kan ngei. A dihlak ah pahleili kan ngei. Mah pahleili hi kilven hrimhrim a hau. Cun lampawng hluti luannak kha tuah dih a hau. Cun a cimnak te kha retaining wall tuah dih a hau. Kha vialte an tah i engineer nih estimate an tuan dih tikah 126 billion tanpawng tatawng thong chau ya a dih ding si ti lakah a dihlak va sersiam u si lo mu. Cun pingiasin pawl thiamsang pawl zong nih khan matim tin nan tuah lai, nan mah te tuah khawhmi tampi um timi zong kha kan chimhmi mah he pehtlai cun kan suaimi um. Cu lak ah khan atu fur a tlak hlan ah tuah ding hrimhrim a simi kha kan thim. Kan thim tikah mah kan thimmi ah khan geologist pingiasin pawl zong nih kan piah hna i an lungtling. Cu ahcun a dih hnga ding hi 2.4 billion si. Cucu ti bawmhnak le 2.4 billion cu ka ṭin tikah ka ṭinpi project he ka piah tik hna khan ve April thla lawng ah World Bank le JICA nih khan April thla lawng an in bawmh khawh hna lai. Mah hlan i tuah herhmi kha cu tuah chung law ṭha lai ti an kan ti. I anmah phunglam kal ning kha si ve ruah ta. Mah kha si. Mah cun mah lio ahcun ve nih tamra ciampe nih cun Hakha ti ca cu khuamun tak ca cu lam ca siseh, ti ca siseh, electric ca siseh, satui ca siseh, 1.8 billion kan in pek cang hna. Atu kha tamra nih kan tim cang tiah ti. Mah zong cu thawngṭha si caah kan chim chih mi si. I tu kum ah INGO NGO nih bawmhnak a si si um kho tuk lo. April thla lawng ah thok ding si timi te kha zapi te ko chim duh. Cun mah lio an chimmi a thu chia mi pahnih cu zei a si? Pahnih Hakha i a thu chia tuk an ti lai tlang mu. Min a chim dan hin pahnih an tim zei a si tiah cun ngalin a hro lo, li a lin lo, li a lin lo i a cimh a ngan bikmi vawlei cungah minthang pakhat si ti si pakhat. Mah cu Dr. Roji nih a chimmi. Mah cun a pahnihnak ah a cimmi hi a ngan tuk, a kau tuk i a rawkmi tam tuk nain minung pakhat hmanh dai nan ngah lo i nan hum dih. Mah pahnih hi atu i Laitlang i harnak kan tonmi ah a thu chia bikmi si e. Hihi atu amah aa zuamnak zong si te kem zong leng hi ka thu keimah tu cu ka si lo mu, cozah zong si lai, mipi zong ka kan si ko. Mah kha thangṭhatnak kha a vun chim. Mah te cu thu chiami pakhat si. I cuti si ta cun mah i an pehchapmi pakhat cu zei si ti ahcun World Bank he JICA he aa bawm in Meng khat ah dollar tatan hman lai. Atu Kalaymyo in Hakha karlak hi. Meng khat ah dollar tatan hman lai. Ka tiang khin ti lai lo an ti. Lam kha 32 kau in an chun lai. Mah ti cun retaining wall an tuah dih lai, zimyang an tuah dih lai, drainage system kha ṭha tein an tuah dih hnu ah concrete pe 18 kau in concrete kan khin dih lai ti ma kha April thla in an thok cang lai. I kum nga chung ah lim ding kan zuam lai. Mah cun Kalaymyo Falam Hakha lawng si loin Kankaw zong kha tel chih. I kum nga chungah Kankaw lam tiang kha concrete lam lawng te si lai ti kha Tedim kong an ka chimh i meeting dih zong khan kut an ka tlaih len i nan i lawm ko lo ma lai Laimi zong ka chim hna law lai caah a kal tikah kan ka ti caah mah te cu ka vun chim chap mi si. I ka biadonghnak lai kal u si law atu meeting cu kan tlamtling ngai ko. Zeipaoh si ah atu bantukin meeting kan auh tikah nan ra kho. Cun lamhla pin a kan tlawngmi kan pale zong nan cungah lawmhnak tampi kan nei. I atu master plan i atu committee kan suaimi sub committee kan suaimi zongah chap ding a herh si si ahcun a kharmi committee si lai lo, a ongmi si lai te kan ti caah hmailei zongah sak khawh si ko, rem khawh si ko. Ṭuanvo kan tamhmatmi zong hi ṭuanvo kan timi zong hi rem khawh lengmang si ko. Cucaah cun hmailei zongah pehtlai in rian kan ṭuan zungzal lai. Hihi master plan kan suaimi hi a hramthok cu CBC USA hi kan pale nih ṭuan an kan pek i tampi aa tel i cu cuka cun kan hrim aa hringmi kha si. Cuka cun a ṭhangmi kha si. Kan pale zong nan kan theihpi awk ah cun hika lei nan va kir tik zongah hi kongkau ah biatak tein kan nu kan pa khuami zong kan pastor te zong an i zuam an i zuam ko, an tang ngai ko ti kha hung kan chimpiak u law. Hi master plan ning cu long term plan a si caah atu tu kum kum khat kum hnih ca men si lo i cun tuah hnga ding zong kau tuk. Atu i ka pa chim bantuk khan tuah hnga ding a kau tuk i a dih hnga mi zong a tampi mi si. Kan kilven hnga ding zong a tam tuk. A cozah lei nih a kan cucaw nak hnga lo, kanmah Laimi hika ummi hrimhrim nih hi ke zapi caah kan humhak mi zong kan cucaw nak hnga lo zong kha kilven tampi a hau caah hmailei ah kan ṭuanṭi hna lai. Saupi rianṭuan ding a um caah mi kongkau ahcun kan i pehtlai zungzal hna lai timi te kha a donghnak ka vun chim duhmi si. Chim cio bantuk in kei har a tongmi hna khuanu khuapa nih an ka fialmi si ve caah khan va kal ve an ka ti caah a si. Nihin ni ah khuanu khuapa lei kap in an lungthin an hmurka tlawmpal te hun chim ka duh. Zeicah kan ti si ahcun cucu an chim an duhnak cu mah kha te kha zapi sinah chim mah te kha hun theihter kan duhmi hna si. Zeicah kan duh ning tein khika hmun ah thil a kal lo. Hmunhma bi tuk, a hmun a bi tuk. Cun a pahnihnak ah minung um kan duhnak hmun ah sizung a um lai ti khakha kan hna tlak lomi si. Khuami vialte kan hna tlak lomi. Cucu Cangsih rawn hika chungah khan map chung cun aa dawh tuk ko na tein kan umnak taktak ding ahcun aa dawh bak lo, a nuam lo. Cu ca ruangah cun hmunhma cimhnak ah kan kir kho men ti kha nihin ni zapi aw si. Kan vuanci hna sinah hihi kan siaremmi si lo, kan siaremnak hi tin a si tiah kan chim zongah kan duh lo. Cucu an hna tla ti lo. Hi ruangah atu ah kan chim bantukin pe 50 pa le chung pe 50 pa le hmanh si lo, a kauh pe 50, a tung le pe 30 cu chung inn pahnih an tlan tikah a zumput ui khat cawhnak hrimhrim hmang an um lo. Cucu um lian tampi um. Hmunhma pi tuk. 80 60 kan in pek hna lai a si ti nain 30 pa le 40 pa le 60 a umnak zong um ve. Cucaah cun hihi cu techin fapar vawlei a dongh hlan tiang a thu a dir ding a si caah hika kan um kho lai lo. Cucaah cun kan hmun rawhnak ah kan kir lai tiah nihin ni an aw an har tongmi hna khuahlun. Cucu si caah cun cu rawn chung i sizung a um a sin kan laifang um lai caah a thuar hnawmmi si ti pakhat. A pahnih lam nih motor lam nih a vel dihmi a si caah hi motor lam kam ah hin mizaw an um kho lai maw? An um kho lai lo. Cucaah cun hi sizung hi vei ah Chuncung lam hlun a Falam lam tangah kan ṭhial piak hna seh kan duh ti kha mah te cu hun langhter ka duh. Kan um kho lai lo, um kho bak hlah, si kho bak lo hi hmunhma hi. Selaw atu hi hi khua thar khuahmun thar kan sersiam mi hi caan tawi lawng caan saupi ah kan remh ṭhan hnga ding tampi um rih caah caan tampi ah caan kan ngei ko lai timi te kha cu ka ruahnak kha ka vun chim duh ve. Cun acozah zong cu a vun thleng lai i zeipaoh si ah ruahnak ṭha chinchin a rak chuakmi zong kha um te lai i kanmah lungthin tein tuahpiak ṭhan zong kha caan um te ko lai timi te kha ka vun chim duh. Cun. Cun sizung he sizung hmunhma he pehtlai cun a hmasa khan housing plan pungsan in ui thla nih khan hi a ṭha. Mah cun makha a housing plan cu chia hlah. Inn hmun tuah tuah ko te kan ti kan ti tikah khan atu ah sizung ne ah cu a ti ṭhan i khate ka chimnak caan cu nihin suimilam pakhat ka si. Mah khan pakhat nih tim pio la a dang pakhat zong nih thong khan ve u law mah khan chim law kan upa le nih timi kan ruah hnga mu. Mah te kha thil a kal kho dingmi te a lam ko timi te ka vun chim duh. Cun sipin mu ning tein sipin upadi ning te kan kal si ahcun atu khua thar cu a him ko lai. Cun sipin upadi le mu kan zulh lo ahcun a rawk ṭhan khomi si. Cun acozah lei zong si ah kanmah zong si ah atu ka pa chim ṭanṭi a hau. Ṭanṭi hau i tilunnak te hna ma cun zei dangdang khi kan duh pawl hmun te hna kan cawh kan khoi vawlei zong kan khoi cun tilunnak te hna ṭha te hna kan tuah lo ahcun ti cu a nung ko lai. Sihmanhsehlaw geologist pawl nih an chimmi ahcun maka hmunhma kha cu a him lai ti cun kan ti. Hika hmun hlunnak cun a let in ṭha deuh ti ka si. Zei paoh si ah kanmah kan sersiam khawh cu a hung ko lai. I chambaunak tampi um ko. Mah kha cu keimah zong ka chim lengmang mi si. Zei paoh si ah hmailei ah ṭha bik in kal khawh cu kan zuam te lai nihin zong ah chim khawh zuam te u law. Pa le nih dah Mah khi hmunhma ta kan kawl mi si. H3 kha Chin Women Center tiah an ti mi hi H3 maka zawn te hi ham ding ah ṭha ko tiah eka hlei na an ti. Mah nih cun Disable Center ca kha H4 hi si. Disable Center ca ti si. Mah te zong cu cun H5 kha Youth Center te ka te khi si. Khikhi Thantlang lam lei te kha si. I Vanlawng kun le University karlak te khi si. Cun hika hi H6 hi CNF nih an hal i maka i zoh i ṭha ko seh ti kha si. Mah ah hin tlawmpal te a lak lo deuhmi thil pakhat cu CNF nih an halmi hi hika zawn te hi si. Kongkau te hin CNF nih khan a ran hna so rua ti hna selaw ve sinsin te ka kaiter hna selaw mah cun a ṭha hnga. Hika thawng planning nih kal ding sun kut ti ahcun sianginn caan a kal cang. Cucaah cun hihi a ṭi si lai tinak zong si rih lo. Khi zong khi a ṭi si lai tinak si rih lo. Mah caah cun a lam um rih. Mah te kha CNF kan unau pawl kha na chim khawh si te si lo. Mah cun nan lungthin si ahcun pei kan nang jong kan zoh lai ti bantuk kha hmai ah kan kal ṭhan te hnga. Mah cu ruahnak kha kan pe cio lo mah pa nak Ati si ahcun a rei kan hmunhma thar panga kan thih kan hammi cu nan um. Lo tuk ne ni na ra khomi nan dihlak cungah kanmah zong lungtho tein kan um ve i kan va tlun tik zongah lunglawm tein kan va ṭinpiak ve lai. Nan chimmi vialte chung kha a ṭhami lawng te si le kanmah lawng si lo aho he dah aho nih dah zei dah tuah lai timi tiang khan kan nih kha thla kan rak cam ve lai i nannih zong nih dong lo thla rak kan campiak peng u. A caan chuak hmun khatkhat ah ramdang phanmi fanau kan caah thla nan kan campiak pengmi kha kan i lawm tuk ti zong kha van langhter ka duh. Dong lo in Bawipa min in a rian biakinn lei le Khrihfabu rian plus kan khua le kan ram le kan miphun caah tiin rian ngan tuk kan nei hna timi lei ah khan kal i zuam pek ko hna usih. Pathian nih kan umpi ko. Kai lawm tuk. Pathian kan lawm kan ka khua hmailei i zapi te kan i nuamhnak le nangmah sunparnak a langh chinnak ding caah saduhthah he Town Planning Committee zong meeting tlamtling te kan tuah ṭhan khawhmi na dawtnak si. Kan ram a tlingmi za uknak si lo caah cozah lawng nih rian an ṭuan tikah a tling kho lo i zapi nih kan duhnak lawng kan langhter tik zongah a tling kho lo i sipin simu hruainak i pakhat le pakhat bia kan i ruah khawhmi le rian kan ṭuan khawhmi hi hmailei ah thuk kaupi ṭuan khawhnak rianṭuannak ah kan dihlak le kan ram caah thluachuah pe hram ko te na sin ah thla kan cam. Ceihkhan mi vialte le ṭuanvo ngeitu vialte zong kan Pathian ṭuan thiamnak nangmah nih kan pe law nangmah nih kan umpi. Tucaan i kan i dinh dih hnu i nangmah thluachuah kan hmanmi zong kan dihlak kan damnak taksa thinlung ca siseh law nangmah fale kan si kan tuahmi thil paoh ah thlarau lawmhnak le thlarau a khatmi nun he ṭuanmi rian hi hlawhtlinnak le nangmah ṭhawnnak aa tel kan philh lo kan dihlak kar kan hlan khawhnak ding caah lam kan hruai zungzal ko. Lawmhnak he Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Amen.